Hello, kong it lamlung wal ka Zomipihte damkim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin hong muak kik ing. July ni 20, 2026 ni-in thuthang thuthak tuamtuam ngenkhiatna kong nei ding hi. I news ngen dingte ahih leh Pu Lengtong Pauno pianna Vangkhua, Tuithang khua in myoh ngah lungdampihna. Kawlgam ah Aryani nih kibawl. Hakha khuapi ah PDF Hakha ten Kawl palik mi nih kaplum. Thantlang khuapi ngalkap ten lakik ta. Khampat lam Kawl ngalkap ten bomkhiat den lai uh. Mindat le Kanpetlet lam ah Kawl ngalkap ten mimal 1000 val kipuak beh. Rakhei gam AA te le Kawl ngalkapte kilimkap bomkhiat uh. Hih thute ngenna kong nei ding hi. A beisa video hong etsak lawmlung walte khempeuh tungah lungdam. Subscribe hong bawlsakte ahi zongin like hong pia, comment hong pia lawmlung walte khempeuh tungah nakpi tak lungdam hi cih lungdamna kong ko phapha hi. I news ngen dingte zomsuk pah ni in ah, Pu Lengtong Pauno pianna Vangkhua, Tuithang khua in myoh ngah lungdampihna. Tuni in ah i Zogam ah a tul nawn lo ding, leitung a bei dong a kipsuak ding Zomite in ah i Zogam ah thupha i sanna, lungdamna i pulak nuam hi. Tua in a bang hiam cih leh i theihsa i zaksa a om mah bangin ah July ni 17 ni-in Tedim District sunga om Tuithang khua Pu Lengtong Pauno i theih mahmah, minthang mahmah lasiam, Zomite labupi Pu Lengtong Pauno pianna Vangkhua, Tuithang khua in ah myoh hong ngah cih thu i zaknate hangin ah, hih laitak panin ah Zomi le Zomi ka YouTube channel panin lungdampihna pulak kawmin ah lungdam mahmah hi cih thu i pulak nuam hi. Hih Tuithang khua pen inn 625 kim a pha hi a, mimal 3000 val omna ci-in ah social media tuamtuamte ah kim thei hi. Hih khua sat zawh pen kum 140 kim hi a, pawlkhatte in ah kum 133 ci-a at zong om hi. Tulai Tedim District sunga om Zomi khua myoh thak i ngah Tuithang khua pen social media tuamtuamte ah thang mahmah a, Chin media tuamtuamte ah, tua ciangin ah Kawl media tuamtuamte ah zong kilangin ah minthang mahmah hi. Hih in ah Pasian thupha Zomite i kitottot kawmkal lai-ah Pasian thupha i sanna, Pasian in ah vantung panin thupha hong buaksukna a sang i hi a, a beisa kum 5 lai-in Zomite kiphin kitawng, kilai in ah kithatin i om hangin ah i Zogam sungah tu-in leitung a bei dong a kipsuak ding thupha i sanna tuni-in a pulakkhia i hi hi. Mi pawlkhat Pasian thungente ngen theih zel in ah thupha i san ding ciangin ah a masa in haksatna i thuak a, a masa in ah i buai a, a masa in ah i dam ding ciangin i nana hi cih bang dan kek in ah thupha i san ding ciangin ah i san ma in ah bangzah ciang haksatna kithuak a, kituak kiphul hiam cih pen Zomi khempeuh in ah i theih le i tuah thu ahi hi. A beisa kum 5, 2021 SAC Kawl ngalkapte in ah aana hong lak tak ciangin ah, a lauhuai mahmah kingawhna, Zomite SAC Kawl ngalkapte tawh kipawl ci-a hong ngawhnate thuakin Zogam ngalkap ZRA te phuaih 19 in ah hong sim a, Tonzang hong laknate ahi zongin ah Zomite kimaizum mahmah kawmkal ah le Zomite min hong nuatsuk hong nuatto in hong heibawl in hong simmawh in hong nuai nen in ah i omnate, i gam sungah lei hoihte hong kihalsak, hong kisuksiatsak in ah buaina tuamtuam tuak a, Pirota khua inn 1000 val bang a pha Zomite tenna khuate zong hong kihalsak a, a bei mannate ahi zongin ah, a beisa hun ah haksatna tampi tak i thuak khit zawh ciang tun Topa in ah i Zogam sungah Tuithang khua ahi Pu Lengtong Pauno pianna vangkhua in ah myo thak hong ngahnate hangin ah nakpi tak lungdam huai hi. A khua sunga om mite pen sunkal zankal in ah a dinmun hong kikhel a, nidangin ah khua, Tuithang khua mite a kici pen tu in ah ahih leh a sawt lo in ah Tuithang khuapi sunga om mite hong suak hiau mawk ding hi. Tua hi ciangin Tuithang khua a om khua mite pen a hampha mahmah, Pasian thupha sang mahmah hi uh a, a lupmun sa a khuapi mi a suak miau hi mawk uh hi. Tua mah bangin ah Tuithang khua a sawt loin hong kilampha ding a, hong kibawl ding a, a hoihin lampite hong kek dingin hi ciangin ah myo hihna tawh kisai budget-te hong tung dingin tua ciangin ah Tuithang khua pen van ah hong kikhaito ding hi. Tua hun ciangin ah i Zogam ah khua tampite in ah Tuithang khua ah kumpi nasemin mi tampi kipai ding a, mi tampite in ah nekzonna in Tuithang khua kinei kik ding hi. Hih bangah i ngen ciangin ah a minthang mahmah ahi Zomite i pupi, i Zo labupi ahi Pu Lengtong Pauno bang pen hong nuntakpih lai in ah ahih leh hih ama pianna vangkhua Tuithang khua myo a ngahna, tawn a ngahna hangin ah la hoih mahmah hong piangkhia lai dingin a kilam en a, Pu Lengtong Pauno in hong nusia beih deuh hi lo ahi hiam cih nop huai hi. Amah hong nungta lai in ah bangzah takin ah Pu Lengtong Pauno lungdam in ah nuam ding ahi hiam cih pen mipite in ah, Zomi mipite in ah kimu thei hi. Bang hiam cih leh Pu Lengtong Pauno pen itna nei, Zomi a vei mahmah leh Zomite a neu a lian, a moi a teek ci lo in ah a it, Zomi a it ngiat Pu Lengtong Pauno ahih manin ah amah i sepna bawlna, a nuntakna le a awhoihna le a pil a siamnate pen leitung bei dong a bei nawn lo, amah awhoihnate tawh Zomi itna, nute pate itna la a sa a phuak, tua i thupha pen tu in ah Tuithang khua in ah thupha ngah in, tu in Tuithang khua mite pen Tuithang khua hi nawn lo, Tuithang khuapi mite hong hi ta ding uh ahih manin ah lungdampihna laitak i kipulak phapha hi. Hih kawmkal ah i sanggam Chinte in ah nakpi takin ah hong lungdampih kawmkal amau zong hong haza mahmah ding hi. I sanggam Chin lamte ngen lo, ei Zomi sungah zong hong haza um leh kilawm hi. Bang hiam cih leh media tuamtuamte ah pen Tuithang myo ahi khuapi ngahna huhau in ah a lungkim lo, a nolh kik leh nuam um cih thu social media tuamtuamte ah kimu hi. Hih bang dan a a nolh kik leh sawmte bel Zomi it kithei ding ahi hiam ci-in ah mi tampite i ngaihsutna ahi hi. Chin media pawlpawlte in ah bangci ngen hiam cih leh Tedim in ah a beisa kum nih lai-in district hong ngah a, tu-in Tedim myone sungah a om ahi, Tedim district sungah a om khua khat Tuithang khua in ah myo hong ngah beh kik ta hi ci-in ngen uh hi. Tua mah bangin ah Chin pyine ahi ei Tedim le Falam, Hakha ngamte en pak in ah hi leng ei veng teng, tua lai mun teng a bang om hiam cih leh social media tuamtuam ah kilang mah bangin ah Halkhate, Hakhate i khuapi pen Hakha le Thantlang le Val cih khat hi a maw, khat hi in ah, tua ciangin ah Falamte i Falam district sunga om myo khuapite ahih leh Falam, Weibula, Rihkhawdar thum hi a, Tedim district sungah ahih leh ei Zomite neihsa khuapi pen tu-in nga pha ci-in kici hi. Tedim, Tonzang, Cikha, Khaikam, Tuithang, myo nga kinei ta a, i lungsim sungah kipak in ah i lungnuam a i mai a tei hi. Hih bangin vantung panin ah thupha tampi i sanna Topa in ah mit ah hong musak ahih manin ah nakpi tak lungdam huai hi. Kawl ngalkap teng piak ahi zongin ah, NLD teng piak ahi zongin ah bangmah kisai lo hi. Hih pen Kawl ngalkap ten hong pia ahi zong, NLD ten hong pia ahi zongin ah myo mah hi. District zong Kawl ngalkap ten hong pia zong, NLD ten hong pia zong district mah hi veve in ah a hoihna le a manphatna a kibang ahi hi. A taktakin ngen ni ci leng pen ei Zomite a dingin ah NLD hun lai sangin Kawl ngalkapte hun sungah Topa in ah thupha hong pia zaw ci-in ah muh theih in ah um hi. NLD hun lai in ah ahih leh Hakhate in ah thupha ngah uh a, tua ciangin ah Falam lamte in ngah in ei Zomite i a dingin ah NLD hun lai ahih leh thupha ngah hun hi lo in ah i khasiat hun le i maineu hun ahi hi. NLD hun lai Daw Aung San Suu Kyi in ah kum 5 sung Kawlngam hong uk a, democracy ci-in ah hong makaih laitakin i pupi ahi Pu Cin Sian Thang in ah nainganzi kum 30 bang a sepna ah Daw Aung San Suu Kyi panpih mahmah, amau tawh khut kilen in ah me zongin democracy ngah nang ci-a a hanciam mahmah khat hi napi in ah ngualzawhna a ngah tak ciangin ah Pu Cin Sian Thang pen ei Zomite pen a khenuai hong sikin myo bek, myo ngen loh, district zong hong piak nop loh ahi hi. Tua hi a, Pasian in ah i khitui luannate, i ngetna thute hong dawng in ah NLD hun ciang i ngah zawh loh Kawl ngalkap hun ciangin ah nget kul loin hong kipia a, thupha i sannate pen ngaihsun leng NLD hun lai sangin ah ei Zomite a dingin ah Kawl ngalkap hun lai in ah thupha a sang zaw hi hang cih tuni in ah ngaihsunin a pulak nuam i hi hi. Bang hiam cih leh Phakan paite in ah a hauh nop man a Phakan pai hi a, ahi zongin ah a hau khin sate a dingah Phakan pai kul sese lo hi. Tua bang danin ah democracy cih zong ngam hoih ding, khangto ding, i hamphatnate, ei hamphatna a kilawm i tuak ciang ngah ding ci-a i lungngulh man a tan bang kikim dinga lungngulhna pen democracy ahi hi. Ahi zongin tua democracy pen ei a dingin ah tan bang kikimna hi lo in ah hong kideidanna le hong kisimmawhna hi zaw ahih manin democracy a kici NLD te hun lai sangin ah ei Zomite a dingin ah tulaitak Kawl ngalkapte i thuneihna hun sungah ei Zomite i thupha ngah ngingeina pen ei Zomi khempeuh in ah phawk thei leng i lungngulh mahmah hi. Bang hiam cih leh hauh nang pen Phakan a paite a hau nuam hi. Ahi zongin a hau khinsate Phakan pai kul lo hi. Tua mah bangin ah i thupha sanna pen NLD hang ahih leh lunglut huai, ahi zongin ah tua hangin ah thupha sang lo ahih leh i thupha sanna a hangte tungah kingai in ah lungkim huai mahmah lo ding ahi hiam cih thu a ngen nuam ahi hi. Tua teng pen Pu Liang Tawng Pauno pianna Vangkhua, Tuithang khua, Myo khuapi hong ngahna hanga lungdam kohna le kam tawm khat ngenbehna i neihna hi dinga, tu-in ah Tuithang khuate pen nungak tangvalte, amau Tuithang khuapi nungak tangvalte hong hi ta ding uh ahih manin ah lungdampih mahmahna tawh tuni-in hih laitak Zomi le Zomi ka YouTube channel panin ah a pulak khia i hi hi. Kawlngam ah Arzani Day, Arzani Ni kibawl. Zani July 19, 2026 ni-in Kawlngam ah Arzani Ni a kici ngalhangte, a siasa ngalhangte phawkna le zahtak piakna Arzani Ni a kici kibawl a, tua laitakah Zangkung maw, Naypyidaw khata kibawlna ah pen ei Zomi sung paninah ZNP a kici Zomi National Party te inah Zomi aitang inah hong kihel thei in Pakkualte a tawinate zong kimu ahih maninah Zomite Kawlgam bup ah a kihel le a kilang tham veve ahihna kimu thei a, tua lai munah Kawl galkapte nasepnate hi zong kimu a, ahi zonginah Kawl galkapte na ahih leh hih Ayazin ni a kicih ni a hun bawl ni mah inah Rakhine gam ah bom khiatin mi nga sang a tawmzaw si cih thu kiza hi. Tua cianginah Chin Pyine lam paito ni inah Hakha khuapi ah a um Kawl ngal, Kawl palik cini, Kawl palik mi nih pen motorcycle tawh a vakna uh pan le sum dong dinga a paikhiatna uh paninah CDF, PDF, CDF Hakha te inah na kap uh a, a munah mi nih tukin si pah kici hi. Tua huhau in tua kima lampite le Falam le Hakha kikawmkal lampi dungte zong Kawl galkap lamte inah lam khakin block uh a, nakpi takinah sitna bawl cih thu kiza hi. Hakha khuapi pen kikap pak khol lo ding inah kilamen hi. Bang hiam cih leh hih bang galkap khat le nih a that uh tawh pen Hakha khuapi pen kila zo het lo ding hi. Tua hinah Hakha CDF te gamtatna pen koi bang dan ahi tam maw cih pen kithei lo hi maw. Mi a 10,000 bang a omna paninah khat le nih khawng kaplum ciauciau cih pen Hakha khuapi lakna tawh pen bangmah kingamla lua hi cih pen theihhuai hi. Bek tham loinah Thantlang khuapi zong pen Kawl galkapten la khinta a, medium tuamtuamte ah Kawl galkap lam paninah CNA le CC te i neihsa ngalvan a laksakte uh tawh man kizei media tuamtuamte ah a man muh ding le et theih dinginah ong pho lang ong pho khia uh hi. Tua hinah CDF Thantlang te ahih leh Kawl galkapte pen ei Chin mite suakta taka i ngam sung i um theih nanginah ka dodo lai ding uh hi ci-in thusuahna nei den lai a, a beisa a mipite inah nong support uh leh Thantlang khuapi sunga um Thantlang nu le pa u le naute inah a beisa hunah nong support mah bang unah CDF Thantlangte ong support un ci-in ngetna nei den lai hi. A beisa kal thum kim lai-inah Hakha khuapi panin Thantlang lam manawhin ngalkap 300 kim a paito Kawl galkapte pen a dal zo lote inah tu-in Thantlang khuapi pen buluak khin zo a, luah khin zo a, tua pen hawlkhia kik ding cih pen lamet um khol lo hi. Ahi zonginah CDF Hakha te, Thantlang ten ahih leh mipite tungah ong panpih un, ong support un, sum le pai ong pia un ci-in tangkona nei uh a, ahi zonginah mi tampite inah ong kahtote zong dal zo loin a sung a om khinsa bangci hawlkhiat zawh nawn ding i hi hiam ci-in ngenna nei uh hi. Thantlang khuapi sunga um nu le pa te in ahih leh inn ciah nuam mahmah uh a, inn ngai mahmah uh hi. A manlangin kilemna bawlin deihna um leh Thantlang khuapi sungah ka ciah nuam mahmah uh a, ka inn ka lo uh ka ngai mahmah ta uh hi. Ngaltaina ka ning mahmah uh a, ka tawl mahmah ta uh hi ci-in ngenna nei uh a, tua banginah Thantlang khuapi Kawl galkapten hong lak khit zawh ciang a sawt loin Kawl galkapten ahih leh Thantlang khuapi pen hong siansuah dinginah mipite hong ciah un ci-in Falam khuapi bang daninah hong sam dingin Falam khuapi bang daninah hong puahpha in Thantlang pen mipite um theih ding le ciah theih dinginah hong bawl dingin a kilam en hi. Falam khuapi lam zong tawm ngen le hang. Falam khuapi sungah hi leh Kawl galkapte pen ngawngtat sim zek uh hi. A beisa kha khat hun lai-a SAC Kawl galkapte in ah Falam khuapi a lak khit zawh uh tualsung mi pen thum le li bang si in ah that khin ta uh hi. Tua in ah mi pilsinna lama sang siapi khat zong nung a sawt lo no khat in ah a sisa in kimu a, hih pen Kawl galkapte khut mahmah hi dingin ah kilamen ci uh hi. Amah pen Kawl galkapte in ah sang inn tuamtuam pilsinna sang innte a hon zawh ciangin ah sang sia pilsinna sang siapi khat hi a, tuapa pen ni nga bang mangin tua man zawh ciangin ah a luang kimu a, liamma tuamtuam tawh galkapte i sakhan kim kiangah a luang kimu ahih manin hih pen Kawl galkapte khut ma lo a dang om lo ding hi ci-in ah mipite in ah lamen uh hi. Tua lo a dang zong unau nih khat Falam khuapi sungah ngaltai a ciah kik hi a, van nawn a, a ciah vante la a, a pai pen hong ciah lam uh ciangin ah Kawl galkapte in lampi ah na khakin na sit uh a, a upa pen bawlsia in that a, a naupa zong ngim mahmah ci hi. Tua bang danin Kawl galkapte in ah Falam khuapi sungah mipite adingin ah lauhuai in ngongtatin mi that uh a, bek tham loin tulai bang pen khuasung mite vok le ak a ut ut un thatin kapin that uh a, ne ci-in ah tualsung mite in ah ngenkhiatna nei hi. Hih bang dan a ngamtatna uh pen bangmah kipau ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh hong kapsak kei un, bang hang kap na hi uh a ci-in ngen ding hi leng pen i nuntakna tawh hong khek khak ding le i nuntakna ading lauhuai thei ding ahih manin ah bangmah kam khat zong pau loin ki-en ziau ci-in ah tualsung mite in ah ngen hi. Ahi zongin ah Falam khuapi pen khantohna khat nei a, nidang a nausuahna, nausuah sinsakna sang ahi pilsinna pen tu-in ah tua sangin ah a sang zaw in ah khanto ci-in ah ngenkhiatna zong nei uh hi. Tua ahih manin Kawl galkapte in ah ahih leh a tuamtuam in ah hamphatna hong pia in hong ma-et kei uh ahi a, tua hong ma-ette pen en zong i sansiam mahmah ding tangsam hi. Khampat lam zong pen ngal kidona um den lai a, zani mahmah in ah zong Khampat le Khanan kikawmkal kim ah SAC Kawl galkapte in ah bom khiatin mi a liam le innsia pawlkhat um cih thu kiza hi. Tua ciangin ah Mindat le Kanpetlet lam zong Kawl galkapte gim in ah sum uh a, ahi zongin tua hangin ah a nungkik uh pen tu-in ahih leh Kawl galkapte pen mi tul val le thau i thautang mawtaw tampi tawh Jaw lam panin ah kahto in Mindat le Kanpetlet lam a sim kik ding le mai a nawtto dingin ah mimal ngalkap tul val behlap in ah hong pai uh hi ci-in Mindat le Kanpetlet kim a om tualsung mite in ah ngenna nei uh hi. Mindat le Kanpetlet kim a ngamte pen AA kici Rakhine ngalkap AA te in ah a beisa kal khat hun lai-in mi tul bang AA ngalkapte pai in ah Kanpetlet le Mindatte a huh ci-in ah kiza a, tua hangin zong tu dong ciang SAC te in ah nawk zo loin Mindat le Kanpetlet Matupite pen mipite khut sungah a om lai ahi hi. Ahi zongin President Pu Min Aung Hlaing pen India ngam a pai lai-in ah Modi tawh thukikupna ah Kawlngam le India Thai lampi sumbawlna pen a manlang in ah kilakik ding a, Kawlngam le India sumbawlna hoih takin a kizomin na i sem ding hi ci-a kamciam a piakna hangin hong ciah khit zawh Chin Pyine Rakhine lam ngamngi pen daih takah hong nawkto ahi a, tua zawh pen Falam, Tonzang, Tedim, Thantlang cih bangin ah hong la to mang khin hi a. Tu-in ah Chin pyine ah khuapi kua om lak a omna panin ah khuapi nga Kawl galkapte in ah ukin la zo uh a, khuapi li bek a cian lai ahi hi. Tua khuapi lite pen Kanpetlet, Mindat, Matupi lam hong hi in ah, tua pen AA te i khut nuai a um pen Mindat le Kanpetlet lamte ahih manin hihte pen nakpi takin ah Kawl galkapte le Mindat, Matupi lam mipi galkapte le AA te pen kipawl in ah hong kinuai to thei ding hi ci-in ah muhkholhna om hi. Tua ciangin ah news dang tuamtuam ahi Kawlgam lam le mun dang a news dangdangte ahi leh Kawlgam sungah zong buaina tuamtuam a om den hi a, Kawl galkapte in ah dona, galdona pen na paipih in ah Kachin lam ahi zongin, Kayin lam ahi zongin ah, Sian lam ahi zongin galdona pen a paipih tawntung ahi hi. Kawl khua, Kawlzang khua, Kawlte khua sungah zong buaina tampi tak umin, buaina pen ngen khit zawh lo buaina Kawlgam ah a om den ahi hi. Cih thute i ngen thei a, bek tham loin ah leitung pualam, Kawlgam pualam, leitung news lamte ahih leh zani tak in ah World Cup bawlung, leitung bup bawlung kidemna pen final na hi in ah tu-in a kizawh bawl ta ahi hi. Tua ciangin ah Iran le US lam buaina pen US President Donald Trump in ah ni 7 sung Iran kapna pen zomto suak a, pongman takin ah Iran khuapite ahi zongin bom khiatin, tua ciangin ah Hormuz tuipi dung zong bom khiatin ah dona nasia takin ah bawl cih thu kiza hi. Tua bang dan mah in ah Iran lamte in zong US te i galphualpi teng kapkikna le thukkikna na nei zel uh cih thu kiza hi. Hih bang dan in ah leitung pen buaina bekbek tawh hong kidimto zel ahih manin thungetna tawh phawkin Iran le US hong buaina le hong kikapna hangin ah leitungah zinan datsi ahi namngimtui pen aman hong khangto litlit pah hi. Tuni-a i news ngen ding tua teng ahi hi. A thupi pen in ah Tuithang khua in ah myo hong ngahna lungdampihna le lungdam mahmahna i pulak phapha hi. Hih video a tawp dong etsak lawm lungvualte khempeuh tungah nakpi tak a lungdam. Na hun manpha uh nong piakkhiatnate le subscribe nong bawlsak le like nong piaknate le comment nong piak nangte hangin ah lungdamna hong ko phapha ing. Mai-a video ah kimuh sawm ni-in Topa'n lungsim le pumpi kha cidamna hong pia kim tek ta hen ci-in mai-a video ah kimuh sawm ni. Ngilmaw dimtui vang khua, upa le na sumtual, hil bang ka khanna ka lam kipumna, ka pianna zuasau lim ka zalna tunnu laikhun, ngilni a om thei dia, bang tawh ka teh thei diam? Mite'n pampa in zong sak mah leh zong, kei an ka daipi kang tanpi ngam ding Zogam. Dimtui vang khua tual nuam hong ngil zo kei ning e. Siam bang sinna sau mah Zo hon tawite nau tual kaina lai tual lena, ngilni om lo dimtui vang khua nuam. Sum le pai kisap luat man, singtang a mauna pilna lunggulh in, suah le tum, tui lu tui tawh ka tung zongin ah, pilna ka sinna pan, hauna ka zonna pan, na von tawite heisa bang pal hen la, na palna ni bang lunen cici nge Zogam. Limtui bang khua tual nuam hong ngilh zo kei ning e. Siam bang sinna sang mah Zo von tawite na tual kaina lai tual lenna, ngilh ni om lo dimtui bang khua nuam. Dimtui bang khua tual nuam hong ngilh zo kei ning e. Siam bang sinna sang